Cara membuat mesin tetas dari kulkas bekas ya. Kita bisa memanfaatkan barang-barang bekas, terutama kulkas itu untuk membuat mesin tetas puyuh, terutama ini yang saya pakai ya. Jadi kita bisa memanfaatkan kulkas bekas untuk menetaskan puyuh. Ini saya memakai kulkas bekas, kemudian saya beri rak-rak untuk tempat telurnya, sehingga kita bisa mudah untuk menata telur-telurnya. Ini adalah kapasitas untuk telur puyuh, ini sekitar ada 500-an. Nah, itu saya beri tanggal yaitu tanggal pertama kita memasukkan telurnya. Jadi biar kita bisa memantau kapan telur itu akan menetas. Dan biasanya telur puyuh itu akan menetas setelah 17 hari. Nah, ini saya mencoba menyelangkan beberapa dari indukan. Yang pertama kita buat yang jantannya hitam, yang betina coklat. Kemudian ada lagi ya buat yang jantan coklat, betina hitam. Nah, untuk lebih akuratnya, untuk menentukan jantan dan betinanya nanti hasil dari penetasan, kita pakai yang jantan coklat, betina hitam, sehingga kita bisa menghasilkan untuk 50% jantan hitam dan 50% betina coklat. Untuk rumusnya kita akan bagikan di video yang selanjutnya. Nah, kita kembali lagi untuk ke penetasannya, yaitu alat-alat yang diperlukan adalah ini ram kawat. Nah, kemudian kita pakai lagi termostat ini kita taruh di bawah. Nah, itu ada rangkaiannya, di situ ada termostatnya. Itu kita pakai lampu hanya satu saja sudah cukup, dan ini suhunya sudah mencapai 39. Nah, karena ini tadi saya buka lama, jadi kelembapannya berkurang menjadi 49. Nanti kalau kita tutup lagi, kelembapannya bisa mencapai 50 sampai 60%, yang sangat ideal untuk penetasan puyuh. Ini juga di atasnya ini adalah ada tampungan air, dan fungsi tampungan airnya ini adalah untuk kelembapan, untuk menjaga kelembapan. Dan apabila airnya ini berkurang, maka kelembapannya akan turun. Kelembapannya akan turun sehingga cangkang telur puyuh kita akan gagal menetas karena kering. Ini jadi ya, kita lihat suhunya 39,2 dan kelembapannya 48. Jangan lupa untuk yang terbuat penetasan dari kulkas, yang sampingnya kita lubangi seperti ini ya. Kita lubangi jadi biar ada sirkulasinya, karena kulkas ini terlalu rapat, jadi kita bisa menghemat. Untuk lampunya kita pakai satu saja, suhunya sudah mencapai atas. Ini yang paling atas, ini paling atas ya, ini juga sudah sangat sekali. Walaupun kita pakai cuma satu lampu, lebih hemat apabila dibandingkan dengan pakai yang triplek, itu bisa kita pakai 6 lampu. Nah, ini seperti ini cara membuatnya. Nah, sangat mudah sekali, dan untuk kemampuan menetasnya ini lebih di atas 50%. Ini sangat bagus, dan tergantung dari indukannya juga. Kalau indukannya kita jelek ya banyak telur yang tidak dibuahi, jadi telurnya gagal menetas ya. Yang dulu video dari saya untuk pembuatan mesin tetas dari kulkas bekas. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Ya, kita berjumpa lagi di channel Ndok Puyuh Ndok Loreng selanjutnya. Terima kasih.